Kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ na kũthikwa mũsyĩ kwake kũya Bondo, ateti na syama syoo sya kĩũteti nĩmambĩĩie kũkwata kĩwanza na kũtangaasa mĩũngamĩo yoo kwĩ tene kũkonya anyanya moo na ngwatanĩo sya kĩũteti ila mavanĩĩe kũseũvya mbee wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ wa 2027 kũmundya. Mbee, kĩĩ nĩ kyumwa kĩusũĩe ũneenany'a muutĩa kumana na ũneeni wa ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ũla ũnaonekie aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya Raila Odinga na kũtuma ateti amwe nthĩnĩ wa ODM maitelemya kũtila vyũ mĩvango ya kĩtindo na anyanya onthe ma ngavana Mutahi Kahiga. Ũtũmani ũla ũnaelekeilw'e kwa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua na ateti ala angĩ ma United Opposition. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nthĩnĩ no yĩendee kũsũanĩa ũneeni wa ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wa mwambĩĩonĩ wa kyumwa kĩĩ, vala ũnonekie aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM mũtũtia Raila Odinga. Aiweta kũlika kwa Raila silikalĩnĩ nĩkw'o kwavatele mbete ya kĩĩmanĩ maendeeo silikalĩnĩ ĩla mamĩnyuvie mo ene, ũneeni ũla ngavana Kahiga wasembie kwa mĩtũkĩ kũũkaĩa na kwĩtya ũekeo. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Junior and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity and the Luo nation and Kenyans at large. Na yu amwe ma ateti kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya Nyanza, ĩla nĩ ngomenĩ ya kĩũteti ya mũtũtia Raila Odinga, ndeto ii sya Kahiga manasyosie kwa ũito mwingĩ na kũmũweta Kahiga ta mũnyanya wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, na ũtũmani woo ũnaĩ kĩlĩvĩte. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Yeah. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Yes. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. Na ateti, syama na makundi kĩvathũkany'o nĩmaneyumĩlilye kũmũtundumya Ngavana Kahiga na kũmũkany'a mateũmwĩsũva. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. In view of this, the council has unanimously decided, the council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. We are waiting to take some action at the party level, but we completely, as a party, disassociate ourselves with his sentiment and his statements in Nyeri. He had to resign, but it's not enough. The DCI and the NCIC should really be up and running to ensure that nobody continues with this behavior. Nimesikia wengine wakisema sio mambo ya DCP. Hata naweza sema wewe kwa mwili ni UDA, lakini kwa roho yako, sisi watu wa Mount Kenya wale tunakujua, wewe ni mtu wa DCP. Kama wewe ni mwanaume kamili, ndio watu waweze kusikia apology yako ama kunyenyekea kwako, tunakuomba sisi watu wa Mount Kenya na wale wengine uweze kutimuka kwa kiti ya gavana wa Nyeri. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally, lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Mũtũtia Raila anaĩ silikalĩnĩ ya broad based, ateo mũĩkĩĩo wake kwa ũtongoi wa mũnyanyae wa myaka mingĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ũnaĩ mwingĩ mũno. Mara mbili tumesimama naye pamoja, tumepigana na hatujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya kiungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, "Mimi najua baba hatasimama. Sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu." Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Na yu ateti nthĩnĩ wa kyama kya ODM nĩmaanĩkĩte. Amwe meweta nyũmba yoo nĩthoketye kĩla mũndũ. Ateo angĩ nĩmeũlũmĩlĩĩlya ODM yĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based mĩthenya o ya kũtala ĩtina wa President William Ruto kwĩvĩta nũkũkwatĩĩa ODM yĩũngame yĩ ndũmu oyu mbee kavindanĩ na ĩtina wa kura nene syũkĩte. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Muko tayari? Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima, kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Na tutaambia Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu walikuwa wameshikana na baba, lazima awachane na mambo ya UDA, akuje katika chama cha ODM. Ama namna gani? Sasa mimi nimesema kama deputy party leader, nataka nimuulize, hata Kalonzo akiamua arudi, tutawapanga katika chama cha nini? Cha ODM. Wote, hata Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, namtaka akuje. Tujenge chama cha ODM na tuinue maisha ya wananchi, nchi yetu ya Kenya. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.